Jak zdobyć żonę, pytasz mnie, gdy ona czasem mówi nie. Powiem, niełatwe to zadanie jest. Potrzebny romantyczny dzień, by mogła mieć spokojny sen. Gdy chce coś mówić, pozwól jej. Ona naprawdę kocha cię. Gdy ją opuszczasz, jest jej źle. Musisz zrozumieć to. Jej serce mówi, kochaj mnie. Gdy ciebie pragnie, nie mów nie. Musisz zrozumieć to. Musisz tulić ją. Musisz tulić ją. Do szczęścia tak niewiele trzeba, tylko jej uchyl trochę nieba. Wysłuchaj, gdy chce coś powiedzieć. Rozmowa przyjacielem jest, wtedy więcej o niej wiesz. Gdy ona mówi, to pozwól do serca mówić jej, pozwól jej. Naprawdę kocha cię. Gdy ją opuszczasz, jest jej źle. Musisz zrozumieć to. Musisz tulić ją. Jej serce mówi, kochaj mnie. Gdy ciebie pragnie, nie mów nie. Musisz zrozumieć to. Musisz tulić ją. Tulić ją. Jej smutne oczy mówią, jakie ma dni. To kobieta twoja jest. To kobieta. To kobieta. Na co czekasz? Przytul ją. Ty przytul ją. Zrozumieć to. Musisz tulić ją. Nie powiem więcej nic. Kochaj z całych sił. Przytul mocno ją. Bo to kobieta.